na ye na nkombo ya ministre ya Agriculture et Développement Rural, Jacques Chrysostome Bahuiti. Comme le ministre des Affaires foncières auti koloba, alingaki ye moko aya na manifestation oyo, mais ba charge ya l'État etindi ye alongwa na ya koreprésenter ye. Message na ye eza kaka message moko. Ayebisi ngai nasenga évidence na bino nyonso bandimi ya kimbanguiste kosambela mpo na ye. Parce que soki bitumba esili na Est, bitumba monene nde ezali. Bitumba wana, alobi, Président de la République démocratique du Congo, Joseph Kabila Kabange, apesi ye mosala ya koleisa population. Wana eza bitumba monene. Nalobi na gouvernement dirigé par Matata Ponyo, eza préoccupation na bango. Alors, message na ye ezali boye, alobi na ndenge Église kimbanguiste bozali na association ya makasi, soki problème ezali, bino nyonso bozwaka munduki, bosilisa bitumba wana na eloko babengaka soki zizanie, soki nalobi yango malamu. Yango nde alobi, Éminence na ba nyonso, bosambela makasi mpo na ye, mpo na mosala oyo ya koleisa population. Population aza na nzala, mais ayebi que soki vraiment na ndenge bozali na initiative, bokosalisa ye mpo ensemble to bouter dehors nzala ya population. Message na ye yango wana. Ayebisi nga lisusu boye, étant donné que ministère ya Agriculture et Développement Rural eza déjà na convention ya collaboration entre Église na gouvernement à travers ministère, toyebi bien que na attribution ya ministère, tozali na route de desserte agricole, tozali na électrification rurale, tozali na problème ya mai. Ayebisi ngai na convention bosignaki, akosala manso mpo na année 2014 bozongela lisusu ko renforcer réseau ya distribution ya mai. Nalali awa déjà, namoni problème ya mai eza makasi. Ministre ya Affaires foncières auti koloba yango mpe. Donc eza problème, atia yango na agenda na ye mpo bosolola, botala ndenge nini tokopesa mai na cité ya Kamba. Deuxième message na ye yango wana. Alors ayebisi nga, alobi na ndenge vraiment zizanie esalemaka, ndenge bozotia ensemble ma force ensemble mpo kosala misala. Yango nde alobi ye déjà mpo na mosala oyo ya 2014 ya kotia mai, atindi nga déjà na 50 sacs ya ciment mpo na contribution na ye na transport mpo ekoma awa 2014, bobanda déjà mosala ya kotia mai na Kamba. Encore une fois, na remercier bino mingi na ndenge boyambi biso. Tomoni leleki ba juges na kati, kana na José. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Na bakonzi na biso ya Leta, kobanda awa na RDC, Congo Brazza, Congo Angola, na ndenge tolingi ko répondre étant que l'État, toza na esengo mingi, topesi merci na ba invités na biso. Tosengi bolimbisi soki ba conditions ezalaki malamu te, sika wana kolimbisa biso, mbala nsima tokobongisa. Likambo oyo toyei, nga nalobaki na bandimi nyonso ke biso toza na likambo ya koloba te. Bapaya oyo bakoya nde bango bakoloba, bakoyebisa biso makambo. Et c'est vrai, yango mpe esalami. Na biso nyonso tomoni na fête oyo monene ya Papa Kisolokele, epesi biso esengo monene na ndenge nini oyo nyonso emonani, esalami, toye kozwa nde eloko ya motuya. To réussir makambo nyonso Nzambe apesi biso yango. Wana kokanga na motema. Mapamboli, ntango ekotaka na nzoto, okoyeba te ke soki mapamboli na yo. Mbala nsima okosentir ke likambo na ngai nasengaki, nazwi réponse na ngai. Na maboko ya Tata Nzambe ezangi na eloko te. Eloko tokosalela makasi te, mokili eza na mpasi. Les cinq continents eza na mpasi. Biso bana ya Tata Simon Kimbangu, tozokambaka bango na mabondeli. Les cinq continents, kimia ekota, paix ekota na mokili mobimba. Boye te? Eloko ya monene, soki kimia ekoti na mokili, tokosambela ndenge tolingi, tokotambola mpe ndenge tolingi, moto akodéranger yo azali te. Na ntango wana makambo wana ekosalama, osentir yango ke indépendance ya molimo si tozwi yango librement. Wana ntango na moto oyo asalaka mosala, ntina nini ye asalelaka mosala po azwa lifuti? Témoignage nyonso eza kitoko mpona Papa Kisolokele. Merci mpe ye azali Nzambe. Azali Nzambe. Tolinga, tolinga te, ezali bongo. Tokomona kaka changement ekoya. Eloko tosengi, tozala petwa. Totika mabe, tosala malamu. Nzambe ayokela biso. Afrique, yebaka ke mpasi na biso esi eumeli. 4400 ans ya mpasi ya moto moyindo. Mais Nzambe akoyokela biso. Ata nde tokoyeba, tokoyoka yango. Dirigeant na biso, soki na 3 minutes oyo etikali, Jésus venu chez moi. Soki azali wana, akopesa biso lolenge moko te. Mboka tokoti eza mboka ya liboso. Yebaka ke sacrifice oyo tosali, totiki mikili na biso, totiki bandako na biso, totiki misala, toyei kosenga likambo epai ya Papa Kisolokele. Tozali sili te kopesa biso mabondeli oyo tozali kosenga mbongi, tongo, pokwa, bazali kolanda mpe koyoka biso. Kasi nalobaki na bandimi, tobongama, tala kaka oyo baza koya, tokoyoka oyo bango bakoloba na biso. Eza ya solo, toyoki. Toyoki te, toyoki te. Bolandi te, bolandi te. Allez, dirigeant. Sala. mingi tokosala yango te. Yango omonaka ke tolingi kodéranger programme ya batata na biso te. Bango balobela biso totonga MCA. Yango tozali kotonga. Makambo eza koya liboso. Moto nyonso oyo atie elikya na Nzambe na ye, Nzambe na ye akobosana ye te. E ndenge mpe toye na ba conditions ya mpasi, na bango nyonso ya mpasi, tokozwa nzonga pamba te. Ye mpe akokanisa biso. Tosilisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Mwana, Molimo Santu. À mon commandement. Attention, compagnie. Gardez à vous. Musique. En avant. Marche. Alignement, amis, de gauche à droite. À gauche, à droite, front. Alignement. En place pour repos sur. Musique, garde à vous. Musique, garde à vous. En place. Debout. Gardez à vous. Pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Mfumu a Nlongo, Mfumu a Dibundu. Bimvuka bia nzitusu bikubamene mu kuvana nkembo ye nzitusu. Yi mu diau, Tata Mfumu a Nlongo, tukubokele wabaka e fulu ye watambula nzitusu. Équipe porte-étendard, à vous l'exercice. Compagnie. À deux.